Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. For those of you who don't know, just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into the Heart Killers. We're diving into the penultimate episode, episode 11. I can't believe we're almost done with this. I can't believe it's already been 11 weeks. It feels like time's just kind of been flying by a little bit because I've been enjoying the series. And yeah, so last episode, I think we sort of quasi convinced Keen to potentially be on our side in taking down Lily. Maybe? All the truth came out that Lily was the one who hired whoever to kill Fidel and Bison's parents, as well as, well, Keen's as well, and then she just collects the children and turns them into her assassins. Also, she hired someone she put a hit out on Fidel's ex-boyfriend, which is why he never showed up, which I had already hypothesized anyway. Yeah, there are some little discrepancies and whatnot, but I'm blissfully overlooking them at this moment and hoping that they will work themselves out, or the writers had thought about certain things and they're going to answer those questions. So we're going to dive into this episode and see where it goes. It's a little bit of a lengthy one, so grab yourself a drink, grab yourself a snack, and let's do it. Again, we got Keen with another pair of what look to be well-fitting pants, which I appreciate. I'm glad that he is a man who knows the value of some nice-fitting slacks. My ass, well, yeah, you about to be disappointed one more time by me, mama. ที่ข้อมูลของคุณแม่ทั้งหมดเอกสารการโอนเงินแล้วข้อมูลของคนที่เคยว่าจ้างเขา I like that shirt. ผมไม่ได้แค่นี้แหละ นี่มึงคงไม่คิดเล่นซ้อนแผนอะไรกับพวกกูใช่ไหม กูไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นแหละ กูก็อยากเอาไปจากเขาเหมือนกัน กูแค่ต้องการตัวแฟนกูคืน I kind of want to just watch Fidel and Keen make out a little bit. Not from any character progression we had, just because they are two fine men right now. And I would like to see that. Because y'all know I'm out here just mixing up the ships all over the damn place. I mean, I feel like we could have a nice little six-man something happening right here, right now in this empty pool. แต่ถ้ามึงเล่นตุกติกอะไรกับพวกกูอะกูสัญญาจะทำให้พวกมึงกลายเป็นศพนอนกอดกันแทน มึงฟังกูนะ กูก็อยากมีชีวิตดีๆ อยากอยู่กับคนที่กูรัก ไม่ต้องมารับฟังคำสั่งให้ทำงานฆ่าคนแบบนี้อีกแล้ว ที่ผ่านมา กูก็แค่คิดว่า ถ้ากูทำให้เขาถูกใจได้ เขาจะปล่อยกูไป Well, you were silly. แต่ที่ไหนได้ ไม่ว่ากูจะทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่ปล่อยกูไปหรอก Well, that's because you haven't actually been good at the job yet. You've not proven yourself to actually be good at this job. The only thing you've really been good at is wearing these pants, and I appreciate you. ผมไม่เป็นไรครับ I don't know if I believe any of that chemistry, but aw, y'all are cute. Maybe it's because I'm out here shipping Keen with everybody else under the sun. แล้วมึงจะเอาไงคุณแม่ ทำไม มึงยังเป็นห่วงมันอีกเหรอ กูไม่ได้เป็นห่วง กูแค่อยากจะบอกว่า ถ้ามีอะไรให้กูช่วยมึงก็บอกกูได้นะ กูก็อยากเห็นจุดจบของเขาเหมือนกัน God, that man's so pretty. Ugh, Fidel. Really like that shirt. เมื่อกี้น้ำตาเกือบไหล
กำลังซึ้งกับความรักของสองคนนั้น Do they? กูก็พร้อมแรกเหมือนกัน Do นะ they? I haven't seen that. แล้วคุณจะเอาไงต่อกับข้อมูลพวกนี้ ผมจะฆ่ามัน อย่าเลยคุณ Let him do what he needs to do. คุณจะปล่อยให้คนที่มันฆ่าพ่อแม่ผม ได้มีชีวิตดีๆเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นดิคุณ ผมแค่คิดว่าเรามีวิธีอื่นจัดการได้อะแต่ผมก็อยากมั่นใจด้วย ว่าหลังจากเนี้ยคุณสองคนจะมีโอกาสรอด That's nice, but I feel like you should just let them handle it. Just let them handle it, baby. เดี๋ยวพวกผมลองคุยกับผู้กองคิสดูเพื่อจะช่วยได้ That seems like not a great choice. เขาอยากจับพวกผมนี่ Yeah. ของแบบเนี้ยมันต้องยื่นหมูยื่นแมวกันดิ The คุณ I mean, maybe, but also, I can't trust Captain Delicious as far as I can throw him. And I haven't been to the gym all week, so I can't throw him very far. God, that man is fine. ไม่ต้องห่วงพวกกูจะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกมึงไม่ต้องติดคุก Yeah, but if you go talking to the police, there's no guarantee you can do anything to keep them out of jail. You and your little crop tops aren't going to convince the police, unfortunately. But it's nice. It's a nice thought. Yeah, Jung, if you've watched enough of my reactions, you can tell that man is just so damn fine. Like, he just exists on screen and I'm melting. And it's something about this haircut specifically. Like, this hair really suits him. Because, like, during my last live stream, the chat had me dive into Hidden Agenda. Because I know how much I love Oliver Jung. And he's still cute. But that haircut wasn't doing it quite as much for me. He wasn't getting my heart all pitter-patter quite as much as this series. Just something about him in this series just make me feel things. Nipples! Oh, Captain. Oh, Captain, my Captain. สบายตัวเลยนะผู้กอง มึงมาทำอะไรที่นี่กูไม่ได้เรียกมันมานะแล้วกูก็จะไม่ใช่งานมึงอีก แต่ผมกับเพื่อนมีข้ What อ if เสนอมาให้ผู้กอง I agree to work under you? ข้อเสนออะไร รีบพูดมา กูจะไปรับลูกที่โรงเรียน ว่าไปเพื่อน Why is ก็ Style ผู้ here? กองทำให้ฟาเดลกับไบ Why is Style here to tell him anything? เดี๋ยวพวกผมจะช่วย Style is in no way, shape, or form involved with this police officer. พวกมึงจะทำยังไง ให้ใบเสิร์ฟไอ้สองคนนั้น พวกมึงยังไป fall in love แต่ตอนนี้สองคนนั้นก็จะช่วยผู้กองด้วยอะดิ รับรองว่าจับปลาใหญ่ได้ชัวร์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเอาปลาเล็กมาให้ผู้กองก่อนนะดิ What's the smaller fish, a blowjob? Like, why are we leading him into this bathroom stall? I mean, I'm not upset because he's still not wearing a shirt, and I'd like to see that. Oh, who's this? Oh, okay, that guy. ถ้าพวกมึงทำได้จริงๆ I'll do everything I can Bitch, you better do everything you can in this towel, sir. I still don't trust you, but you're gonna start talking English to me like that while looking like that, wearing a towel like that. Ah! Yes, give me the frontal view. Sorry, headphone use. Just apologies. I can't control what comes. นี่โต้งเพื่อนกูเว้ยทำงานอยู่ข้าวสาร Is this the... ทำเกี่ยวกับพวกไอ้ No, พา that's ส not ปอร์ต him. ปลอมอะไรเงี้ย I was gonna say, is this the delicious auto mechanic we saw back in episode 3 and ain't never heard nothing from ever since? But no, that's not him. He wasn't that little. He's still cute พา though. มึงมาทำพาสปอร์ตปลอมไงเพื่อหนีนั่นไหนมึงบอกว่าไอ้การมาคุยกับผู้กองนะไม่ใช่เหรอ กูไม่ไว้ใจมันเลยเว้ย Smart. ยังไงมันก็อยากจับมึงเพื่อโปรไฟล์ปะถ้ามึงโดนจับเอาไปซ้อมทำไง ให้กูทำพาสปอร์ตปลอมแล้วให้กูหนีไปไหน หนีไปประเทศเพื่อนบ้านก่อน เดินข้ามฝั่งชายแดน แล้วค่อยย้ายประเทศ แล้วมึงก็โทรมาหากู เดี๋ยวกูไปหามึง หลังเรื่องเงียบเนี่ยเราให้กลับมาที่นี่ เรื่องเงียบ คดีจบก็20 ปีแล้วมึง ป่านั้นน่ะ เราก็แก่แล้วไหม แก่แล้วไง I can come visit. กูอยากอยู่กับมึงปะ Aww.
So I don't care how old we are, I still want to be with you. I'm a girl saying, I really like this shirt. I really do. ขอบคุณนะมึงที่ทำเพื่อกูขนาดเนี้ยกูยังไม่รักตัวเองเท่าที่มึงรักกูเลยมั้ง No one can love you as much as I love you, baby. Don't you worry. I would do anything for you. มึงเชื่อกูทำไว้ก่อน ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าลากใบสันมาทำด้วย But this is a smart plan. ไว้ใจได้ปะเนี่ยไว้ใจได้ดิกูรู้จักมันตั้งแต่มัธยมอ่ะมันพากูเข้าผับก่อนอายุ20อ่ะ Oh, Fidel, please stop. Don't you sit here and smize at me like this. Lord, this episode trying to kill me, trying to send me the gay heart เว failure. ลาเบฟด้วยกันอะไม่เป็นไรหรอกคุณ ผมว่าต้องขอบคุณคุณมากกว่า คุณรู้ป่ะ ผมโคตรอยากมีน้องชายเลยนะ ลูกคนเดียวมันน่าเบื่อ ผมก็อยากให้คุณเป็นครอบครัวเดียวกับผมเหมือนกันนะ ไม่ยากเหมือนกันเนาะ Aww. ก็ไปท เจอกัน Little cute in your little blue shorts. เดี๋ยวมาแล้วคุณ Y'all better come pick up your son. เป็นไงมึง วันนี้โดนแกล้งปะ ไม่มีแล้ว โดนพี่จัดการไปวันนั้นใครจะอยากยุ่งกับผมอีกวะ ำแต่ถ้ามีใครแกล้งเราอ่ะ รีบบอกพี่นะ พี่จะทำอะไรเขาอีกอะ ก็จะไปสั่งสอนมันไง โอ้ยอย่ามายุ่งกับน้องพี่ But also, could we teach Babe maybe a couple self-defense moves? Or just a little something, something, just in case? หิวไหม คุณเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ คุณพาเบสไปรอที่รถได้เลย โอเคคุณไปกินอะไรดีอะเบฟ แล้วแต่พี่เลย Hello, Mr. Potential Principal. Can I get another close-up on that principal person, man? He looked like he might be fine as well. ทุกคนคะ เรามาดื่ม Happy Birthday ให้กับคุณหญิงอนุสราสุธาสินีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณน้องที่จัดงานแบบนี้ให้พี่อ่ะพี่ไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้วล่ะค่ะ ดิฉันยังมีเซอร์ไพรส์ให้คุณหญิงนี่นะคะ จริงเหรอคะ I swear to God, if it's Fidel stripping again, I'ma die. และนี่ก็คือน้องๆที่จะมาดูแลพวกเราคืนนี้นะคะ Not Fidel, รับรองว่า but okay. ถึงใจแน่นอน เอ๊ะน้องคนนี้ใช่ที่เราเจอที่สนามกอล์ฟใช่ไหมคะคุณน้อง ใช่ค่ะ ดิฉันจำได้ว่าคุณหญิงบอกว่าเด็กคนนี้รู้งาน ก็เลยเรียกมาคืนนี้ค่ะ แต่ว่า She's like, well. อีกคนก็น่ารักนะคะ She's like, oh, 2 for the price of 1. ก็จัดไป2 คนเลยสิคะ Well, in fact, I think I like all 4 of them. แหมคุณน้องเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะ รู้ใจพี่ไปหมดเลยอ่ะ 5. All 5 รับร of องเลย them. นะคะว่าถ้าจบงานนี้แล้วเนี่ยพี่จะขอตำแหน่งจากสามีของพี่ให้คุณน้องไว้เลยละค่ะ She's like, I'm gonna get a seat on one of these boards. I'm gonna make sure my husband gives you a seat at the table. เธอ2 คนดูแลคุณหญิงให้ดี เนี่ย แขก VIP ของฉัน ได้ครับ It's like maybe just a little bit, just a little taste, a little touch, just a little sniff of wine. Sal, you supposed to ever helping over here helping me gangbang this woman? Get over here! Stop flirting with that lady. She ain't the VIP. Oh Lord, okay, she is feeling some type of way. The wine has kicked in. The inhibitions are low.
วยๆแซ่บๆอย่างนี้ไปอีกนานๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณน้อง ส่วนของขวัญคงไม่ต้อง เพราะวันนี้มีตั้ง2แล้วอ่ะ อยากจะบอกว่า Nasty เป็นของขวัญที่ถูกใจที่สุดเลยค่ะไม่จะไม่กัน ทำงานดีนะ เพื่อนเธอนี่ก็ใช้ได้ พูดเป็นอยู่เป็น I mean, style is good at คนแบ flirting. บพวกเธอนี่แหละ ที่จะเอาตัวรอดได้ ยังไงล่ะครับ ก็ถ้าเธอทำให้คุณหญิงติดเธอได้ขนาดเนี้ยเธอก็สบายแล้วล่ะ โอกาสมาก็คว้าเอาไว้ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาอีก จริงครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ย ต้องจัดการให้อยู่มันดิ้นไม่หลุด Okay, but do you have to say it so close to her face? You could have said it from the 2 feet away from her that you were before. เติมไว้คุณลิลลี่กับคุณพี่หน่อยดิ หมดแล้ว ได้เลยครับ Also, why are you using your actual names? Why would you use Styles' actual name in this scenario? Like, we are undercover. Granted, Lily is a smart woman and can probably figure out who the hell y'all are, but like, why would you actually use Styles' name as this undercover mission? Give me a hunger technical, give me a headache. ใจจ้ะ I can't แล้ว with มา these ชนกันหน่อยดี two. ไหมครับ เย้ มาเลยครับ Might as well just throw out a social security number while you're at it. หมดแก้ว เดี๋ยวผมไปเลือกเพลงก่อนนะครับ พอดีอยากร้องเพลงกับคุณลิลลี่อะ ไม่เอาอ่ะฉันชอบร้องเพลง แล้วก็อีกอย่าง ไม่ต้องมาเอาใจฉัน Okay, I thought he was saying I like to sing, and she's like, no. I was like, thank God. So someone in universe got the memo. I was like, no, please, no one sing. We need no singing. We've done very well in this series without a Thai guitar and without like we don't need it. But they're gonna give it to us anyway. It's fine. As long as there's not a guitar. พี่ครับ I mean, they did have the karaoke session in the bowling alley, but that doesn't really count. เดี๋ยวช่วยกันร้องนะคะ The hell kind of karaoke video is that? That looked like a fucking horror movie. อะไรอีก ก็บอกแล้วไงว่าคนที่แล้วคนสุดท้ายอ่ะ 2 คนสุดท้ายจริงๆ เสร็จแล้วจะไปไหนก็ไป The hell? ก็ได้ คราวนี้จะให้ตายยังไง จะยิงหรือว่าจะวางยา Okay, but why are we showing this here? Why are we showing this to these people instead of like the police or จัด something? การให้อยู่มันดิ้นไม่หลุดหนีไม่ได้ แกเป็นใคร สวัสดีครับ ผมก็เป็นแฟนลูกคุณแม่ไง Okay, you are playing too many cards right now. นี่มันอะไรกันนะคะ คุณน้องทำอะไรอะ ไม่มีอะไรค่ะ มันจะไม่มีอะไรได้ไง นั่นมันคุณน้องชัดๆเลยอะ ลิลลี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ นั่นคุณลิลลี่ใช่ไหม I'm gonna let it play out. I'm gonna see how it plays out before I have any feelings. I'm gonna let it play out right now. So I feel like they're playing an unnecessarily dangerous game and they're just letting Lily walk out. Unless the police are waiting for her out there. Okay, y'all didn't have to show me things leaving her mouth. Y'all could just. Okay. So I guess we're not handing her over to the police. I thought the idea was the deal we just made with Police Chief Chris ลูกมา was ทำอะไรที่นี่ we're gonna give you the big กู fish. ไม่ใช่ลูกมึง ใบซันทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ นี่แม่นะ แม่เหรอ แม่เหรอ I'm gonna let it play ตาย out. ไปแล้ว I'm gonna let it play out. แล้วมึงคือคนที่ฆ่าเขาไง
มึงสั่งฆ่าคนที่กูรักเพราะมึงไม่อยากให้กูเลิกทำงานนี้มึงเทียบตัวเองเป็นแม่ได้เหรอมึงไม่ได้บอกว่ากูเป็นลูกนะซ้ำมึงมีพวกกูไว้สร้างภาพก็ทำงานเหี้ยๆสกปรกที่มึงไม่อยากทำเองไง แม่หวังดี แม่ไม่อยากให้ลูกไปหวังอะไรกับความรักที่มันไม่ยั่งยืนอย่างงานฉัน But there's a difference between not getting your heart broken by temporary love and killing my boyfriend. มึงจักกับความรักอะความรัก You could have just like bribed him to go away or like put him in a coma. Don't put him in a coma, but like, or, you know, something. You didn't have to eliminate him from this mortal plane to avoid me getting my heart broken. Then my heart still got broken. เอาอย่างนี้นะ If that was truly what she was after. ถ้าฉันไม่รอด พวกแกสองคนก็ไม่รอด แกฆ่าคน ยังไงแกก็ต้องติดคุกเหมือนกัน ไม่ต้องมาเป็นห่วงพวกกูหรอก พวกกูมีแผนอยู่แล้ว ส่วนพวกกูขอจบอาชีพนี้ด้วยศพมือศพสุดท้ายเลยกัน ให้ฉันยิงแม่ลงที่นี่เหรอ มึงไม่ใช่แม่กู So you pushed him to pull this trigger with a quickness. คุณ Why did you? อย่าทำแบบนี้นะคุณ Why did you send Lily here then? Did you not know they were in the bathroom? And if so, then why did you let Lily just wander off? Like, I got so many questions about this plan. This plan ain't making no sense to me, but I'm gonna let it play out. I'm gonna let the plan play out first before I criticize. Just know that I got questions. แต่ถ้าคุณยิงตอนเนี้ยมันจะไม่มีเรานะ ฟาเดล กูยังอยากมีอนาคตกับมึงนะเว้ย That's nice. ลืมเรื่องอดีตไปเถอะ It's easy for you guys to say on the other side of this fence when y'all's parents weren't murdered by her. It's very easy for y'all to say, no, just forget the past. It's okay. It's in the past. That's why we didn't need to bring the babies to this plan. We didn't need them here. Aside from just out here out their entire identities in front of this entire party, we did not need Kant. พวกคุณรีบหนีไปผมจัดการที่นี่เอง No. ห่วงยังไงก็ได้เจอกันอีก No. Let the plan play out. Let the plan play out. Let the plan play out. All I'm saying is episode 11 will start to episode 11 a little bit. I'm gonna let the plan play out. Trust the process.คุณสองคนขับรถคันนี้หนีไปที่ชายแดนนะ แล้วก็ทิ้งรถไว้ รีบข้ามชายฝั่งไป ผมว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่สื่อสารกันนะ ถ้ารีบไปตอนนี้น่าจะรอด พาสปอร์ต So what you're telling me is your plans with มาจนกว่าเรื่องจะซา Captain Delicious didn't mean shit because I still gotta run away, or maybe this is just like a preliminary runaway until the plans are solidified with Captain Delicious, and then you can come back. ยังไงพวกตำรวจก็ต้องตามเล่นงานนะ ไม่เป็นไรคุณ เดี๋ยวผมจัดการตัวเอง ตอนนี้เอาให้คุณกับพี่ชายคุณปลอดภัยก่อน สไตล์ ฟังกูนะ ถ้ามึงโดนจับทรมาน มึงอย่าทนนะ สารภาพไปเลย อย่ายอมเจ็บตัว I mean, they're just police. I don't think they're gonna torture him for. Granted, I don't know. I'm not gonna speak with too much certainty. พวกเรามึงตายได้เลยนะ What kind of police they got up in Thailand? Lord. ไงมีวิธีเอาตัวรอดอยู่แล้ว Granted, I'm sure the
least here in the States aren't that much better, but like, I like to think in my head that if I'm being arrested and potentially interrogated, they're not going to torture me. I feel like that's not a legal form of interrogation that they can take. ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่า ถ้าไปตอนนี้น่าถึงตอนเช้าพอดี หยุดนะ Yes, point guns at the cops. Lord Jesus. Lord. พวกมึงจะไปไหน ทุกคนใจเย็นก่อนนะ กูนึกแล้วว่ามึงจะต้องหาทางช่วยพวกมัน ผู้กองปล่อยมา2 คนไปเถอะนะ ผู้กองจับลือรัดกับลิลลี่ได้แล้วอะ I mean, ผู้กองก็ does รู้ he แล้วไม่ have ใช่เหรอว่า family yet? ไอ้2 คนนี้มันถูกหลอกใช้อะ มันไม่ใช่ข้ออ้างยังไงพวกมันฆ่าคน มึงส่งตัวพวกมันมาให้กู มึงเองก็จะได้ไม่โดน I mean, I told you I can trust him as far as I could throw him. ก็เอาดิผู้กอง ถ้าผมไม่รอด ผู้กองก็ไม่รอด Fidel was about to shoot Kant so quickly. You saw his eyes shift. เพื่อให้ลูกตัวเองได้เข้าเรียนโรงเรียนดีๆ ผมมีหลักฐานนะ ฝากนี่ด้วยครบงั้นจะฝากกูด้วยนะ Oh, the son was already going to the school. นี่มึงแบล็กเมลกูเหรอ มึงกล้าเหรอ อย่าเรียกว่าแบล็กเมย์เลยผู้กอง เรียกว่าทำข้อแลกเปลี่ยนดีกว่า ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปอะภาพลักษณ์ผู้กองในฐานะตำรวจ ความฝันที่ผู้กองจะได้เลื่อนขั้นพังแน่ Are they? ผมทำให้เป็นเรื่องใหญ่ I feel like of the crimes police commit in these series and in movies and whatnot, this is pretty low on the totem pole. Like bribing a principal to let my son in to school. แต่กูคงช่วยทำให้มันติดคุกน้อยลงได้ Like all those celebrities who like 5 ปี paid for their kids to like cheat on the SATs or whatever to get into college and whatnot. Like, yeah, they paid a fine and whatnot, and people are like, oh man, that's not right. And then they moved on with life. แต่ผมเอา การ ผมไม่อยากหนีแล้วอะผมเหนื่อย ยังไงผมกับฟาเดลไม่มีทางรอด ติดคุกตอนนี้5 ปี ก็ยังดีกว่าต้องหนีทั้งชีวิตนะคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นอะผมคงไม่มีวันได้ใช้ชีวิตจริงๆสักที Okay, so we're gonna get the episode 11 time jump or จะ the ไปรู้ episode ได้ไง 12 ตำรวจพวก time นี้ jump. ทำตามสัญญา This is true. ถ้ามันจับมึงไปประหารทำไงอะ นั่นนี่ผู้กอง ผมจะรู้ได้ไงว่าผู้กองพูดจริงอะ I mean, it doesn't matter anymore since they've already put their guns down. I don't know that I can trust that. ถ้าคุณ2 คนตัดสินใจกันแบบนั้นอะผมก็โอเค ตามนั้นแหละผู้กอง แต่ผมขอแล้วผู้กองอย่างได้ปะ อะไรของมึงอีก ผมขอเวลาอีกวันนึง แล้วผู้กองให้มาจับ2 คนนี้ มึงจะมีแผนอะไรอีก So I just want to, I want to dick him down one more time before he goes in the pen, please. ก่อนต้องจากกัน ผมขอร้องนะผู้กอง เห็นแกที่ผมเคยช่วยงานผู้กองก็ได้ I don't know why you think the captain thinks of you as a friend. I mean, he's gonna let you do it, but like, I don't know why และผ you มจะล think บคลิปทุกอย่างที่มีเลยผู้กอง I would not do such things, even if it is a lame bribery, blackmail. I'd still have it up in the cloud just in case. ก็ได้
แต่พรุ่งนี้มึงจะต้องเอาพวกมันมาให้กู ถ้าไม่มาข้างหน้าเจอกัน กูวิสามันแน่ พรุ่งนี้ Okay, tomorrow, Daddy. Got you. Thank you. Goodbye.กินหน่อยดิคุณ นี่ของโปรดคุณเลยนะ ผมกินไม่ลงอะคุณ ผมขอโทษนะคุณ ที่ช่วยคุณได้แค่นี้อะ เฮ้ย ขอโทษทำไมคุณ คุณก็ทำเต็มที่ของคุณแล้วปะผมเห็นแล้วคุณพยายามแค่ไหนอะยังไงซะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากผมอะที่ผ่านมาผมก็ชั่วจริงมันก็ต้องได้รับโทษปะแต่ผมไม่ได้เศร้านะคุณที่ผมติดคุกอะผมแค่เศร้าที่ฉันไม่ได้อยู่กับคนที่ผมรักแล้วพระเจ้าแม่งโคตรเล่นตลกกับจังหวะชีวิตผมเลยอะเจอคนดีๆทั้งทีเจอความรักดีๆทั้งทีจะเสือกต้องเข้าคุกเนี่ยผมว่าให้ผมโดนยิงตายตอนนี้ก็ทรมานน้อยกว่าอีกอะ ผมไม่ให้คุณตาย คุณต้องอยู่กับผม I mean, you don't really have much control over that right now. เวลาในคุกแค่ไม่กี่ปีเองคุณ ยังไงผมก็จะรอคุณนะ ถ้าคุณไม่รออะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมบอกแล้วไงว่าผมจะรออ่ะ คุณไม่เชื่อใจผมวะเราเหลือเวลากันอีกแค่วันเดียวเองนะ อย่าใช้มันไปกับความเศร้าเลยคุณ ใช้มันสร้างโมเมนต์ที่ชวนให้คิดถึงกันดีกว่านะ So, fucking. คุณเศร้าทำไมเนี่ยบอกผมว่าอย่าเศร้าตัวเองก็ทำไม่ได้หรอกกินนะครับ เศร้าคุณฝุ่น Poor babies. But like Thai BL gods, it's still not too late to sacrifice Kant to save them all. Like you can take Kant and do whatever you want to do with Kant if it keeps everyone else out of jail and alive and happy and healthy. I'm willing to make that sacrifice. ยังน้อยเลยมึงทำดีที่สุดแล้วนะ ถ้ากูรู้เร็วกว่านี้มึงก็คงไม่ต้องเข้าคุกอะ สไตล์ผมฟังกูนะ กูเลือกเส้นทางชีวิตนี้แล้วอะกูรู้อยู่แล้วสักวันต้องจบแบบไหน ไม่เข้าคุก ก็ต้องตาย เข้าคุกแค่5 ปีอะก็ดีแค่ไหนแล้ว กูไม่อยากมึงเข้าเลยสักวัน Well, I got bad news for you, baby boy. กูต้องรับผิดชอบในสิ่งที่กูทำไว้ กูกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ กูอยากเป็นคนดี ให้คุ้มกับที่มึงสู้เพื่อกูนะ ขอให้โอกาสเรา1 วันในการอยู่ด้วยกันนะ Mm-hmm. กูอยากให้ใช้ให้คุ้มนะเว้ย
มึงอยากจะทำอะไร ไปไหน กินอะไรอ่ะ You, mostly. มึงบอกกูเลยนะ เดี๋ยวกูพาไปหมดเลย ไม่ต้องเลยมึงกูอยากทำอะไรง่ายๆกับมึงอะไปในที่ของเราแค่มีมึงกับกูก็พอ งั้นก็ให้มึงเลือกเองเลยนะว่ามึงอยากจะทำอะไรบ้าง The storage closet from episode Buddy. 3? นี่กูขอเริ่มจากกอดมึงสัก10 นาทีได้ปะ No. But we can do 10 minutes gay. Fidel's just a little cuddle bug. It's like I'm a big bad assassin, but I just want to cuddle. I just want some hugs. นานๆเลยนะมึง Hey, fine daddy. I like your little vest. Morning พ่อสวัสดีครับ สวัสดีแหมมานอนบ้านบ่อยเลยนะ ไม่ใช่โรงแรมนะเว้ย Not for much longer, Hey, don't boy, worry, you're not daddy. เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่ตลาดนะ ไม่ต้องไปหรอกตลาดน่ะเนี่ยกับข้าวมึงมีเยอะแยะไปเร็วมานั่งกินด้วยกัน ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจ เกรงใจอะไรวะ เองเป็นแฟนในสไตล์มันน่ะ มันก็เป็นครอบครัวเดียวกันละมา We love daddy. โอ้โหพ่อไม่รู้ซะแล้วนะ ผมอะติดใจเบอร์เกอร์ฝีมือฟาเดลแค่ไหน ไอ้นี่มีแฟนแล้วลืมกูเลยนะ สงสัยอีกหน่อยกู He said you got one good dick down session. All of a sudden, you saying his cooking is the best. It's bullshit. I've been cooking for you since the day you were born, little มา boy. เร็ววางแผนอนาคตยังไงเนี่ยเรากะว่าจะขายเบอร์เกอร์ตลอดไปไง Well, no. I'm kind of going on a little bit of a สิ่งที่ผม leave ชอบทำที่สุดครับ ก็คงทำ for ต่ a อไป couple เรื่อย years. ก็ดีนะ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะถ้ามันดีอะเองก็เปิดแฟรนไชส์ไปเลย ๆไม่ต้องมาแนะนำแผนงานธุรกิจให้มันเลย เอาของตัวเองรอดกันไหม เอ้า ก็ต้องวางแผนให้ดีวะ เองสองคนจะอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ ก็แต่งงานกันได้แล้วแต่งกัน Come ไป on, เลย daddy. You better tell him. พ่ออย่าพูดเวอร์ดิที่เพิ่งคบกันเองนะ ไม่รู้แหละ ถ้าพวกมึงจะแต่งงานก็แต่งก่อนกูตายแล้วกัน Daddy said, I want to see the wedding before I die. I want grandchildren. ผมขอ 5 ปีครับ เดี๋ยวผมขอไปเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวผมมาคุยกับพ่ออีกทีนะครับ เฮ้ยไอ้นี่มันเรียกพ่อแล้วเว้ย เนี่ย Aww. ช่างกล้า กินกัน กิน Now, how you gonna explain where he been for the last 5 years to daddy? I don't พ่อ know. กับข้าวเมื่อวานมั้ยเนี่ย ทำไมพาผมมานี่ Maybe เนี่ย we'll just say he went abroad. ก็เห็นคุณบอกว่าคิดถึงชีวิตวัยเด็กอะผมก็เลยพาคุณมาย้อนวัยซะหน่อย วันนี้เรามามีความสุขกันดีกว่า แกล้งลืมไปก่อนได้ไหมว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นอะอยู่กับผมก่อนนะไปดูข้างในกันไปคุณเอาด้วยผมอยากเป็นนักโบราณคดีอะคุณ ผมชอบประวัติศาสตร์อะตอนเด็กพ่อแม่ชอบพาผมไปเที่ยวมิวเซียมแต่ผมก็ชอบไดโนเสาร์ด้วยนะ ผมท่องชื่อได้ทุกสายพันธุ์เลย นอกจากที่ผมอยากไปดูแสงเหนือกับคุณแล้วอะผมมีอีกที่ที่อยากไปด้วยนะ ที่ไหนอะคุณ ภูเขาไฟโบโมที่อินโดอะคุณ จริงปะเนี่ย ผมก็อยากไปเหมือนกันคุณ แต่ไม่รู้ว่าจะเดินไหวไหมอะ ถ้าคุณเดินขึ้นไปไม่ไหวอะ I'm happy for you. I ain't got time for none of this hiking nonsense, but พ่อแม่ผมไปขอแต่ง y'all have fun. โห โคตรโรแมนติกเลยอะ
ก็คือยังไงอะคุณจะตามรอยพ่อแม่คุณแบกผมขึ้นไปขอผมแต่งงานตรงนู้นเหรอ See, where me, I would just ask you on the ground here. We don't gotta go high. You better. เฮ้ย คุณทำอะไรเนี่ย คุณคิดว่าผมจะขอคุณแต่งงานเหรอ Okay, fine, then don't. Rude. ใครจะไปรู้ว่าคุณชอบเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอ You are kind of ผมคิดได้ impulsive. ปะ แล้วถ้าผมขอคุณแต่งงานนะ คุณจะแต่งปะ ขอผมแต่งตอนเนี้ยเราเข้าห้องหอ5 ปีนะ จดใจไหวเหรอ I mean, we could have it tonight. ถ้างั้นเราข้ามขั้นไปเข้าหอเลยดีป่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ Oh my God, go away, little boy. พี่อยากดูไอ้นี่ใกล้ๆอะเนาะ I mean, I guess this technically is a public museum. ผมรอนะเนี่ย Little boy, you don't need to know what getting hot is. Go เดี๋ away. ยวมันจะระเบิดนะ Go away, little boy. ชาวปอมเปอีนะพี่ ไปเร็วๆไป อะไรวะเนี่ย I don't know. Children these days. ไปกับคุณ ที่ไหนวะคุณ Again, y'all were just about to like fuck out here in this public place, so maybe calm down a little bit. You better come through with the exact 10 things I hate about you. Come on. And you know, I was just thinking earlier in the episode when they were like having the whole like interrogation or like negotiation with a police officer, and they're like, okay, we're gonna go to jail. I was like, wow, this is deviating quite a bit from 10 things I hate about you. But you better give me the exact activity. Come on, reference. It's like, I hope you're not too tired. โอ้ย เฮ้ย I knew it. I felt someone was gonna do it. It's cute. Oh, I thought they were peeing. I'm like, okay, yeah, let's watch this. เฮ้ย จะหวานกับกูทั้งวันแบบนี้เลยเหรอ ดิมึงเตรียมตัวไว้เลยว่าหวานขึ้นแน่ กูอะพร้อมอยู่แล้วเว้ย เสียดายนะ ไม่ได้เห็นความหวานของมึงตั้งแต่แรกอะเสียเวลาโคตรกับกูไปหน่อยวะ I didn't trust you. เขาอยากจะหวานกับคนที่ควรตีนใส่ And I had good reason not to trust you. You were lying to me. มึงนี่มันใบซันเลยนะ หาข้อดีในคนเลวได้เสมอเลย That's his way of saying Kant is a bad guy. อย่างกูอ่ะชอบทำมิชชั่นมาก อย่างมึงอ่ะกูให้เป็นโปรเจกต์บอยเฟรนด์กูจะทำให้มึงกลายเป็นโจรกลับใจได้เว้ย I mean, I feel like his leaf's already turned. แล้วมึงคิดว่าโปรเจกต์อะไรนี่ของมึงเนี่ยมันสำเร็จเหรอ มึงคิดว่ามึงจะเปลี่ยนกูได้ สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้อะ I mean, I feel like you're already there, baby. มึงให้กูจับหอมขนาดนั้นนะสำเร็จปะล่ะ อะไรของมึงเนี่ยฮะ Yes. Let's horse around with this water. Let's get wet together. Wet and wild.
part of me is like, y'all are wasting water, but the other part of me is like, I mean, technically, it's kind of like sharing a shower, so we're saving the planet still. นักดาราศาสตร์ของผมนี่บ้าอวกาศมากท่องชื่อดาวให้ทุกดวงเลยนะคุณ คุณในอวกาศมันไม่มีแรงโน้มถ่วงใช่ป่ะ แล้วถ้านักบินอวกาศเขาบินขึ้นไปกัน2 คนอะแล้วเขาเกิดรักกันขึ้นมา แล้วอยากจูบกันอะเขาจะจูบเป็นยังไงคุณ เขาก็ลอยมาจูบกันเลยคุณยังไงอะ This is where the little boy comes again. พี่ อะไรอีกอะน้อง พี่รู้ไหมว่าผมเคยไปอวกาศด้วยนะ I'm happy for you, little boy. Why are you always here? ก็ผมอ่ะ คือหมาที่ถูกส่งไปพร้อมกับนักบินในงานสปุกนิก2ไง อย่าบอกนะ เราชื่อไลก้าเหรอ ใช่แล้ว ว่าแต่พี่รู้ได้ไงอ่ะ พี่อ่านหนังสือมาดิ แล้วเรารู้ปะว่าไลก้าตายบนอวกาศนะ He said, if you don't leave us the fuck alone, little ไม่เคย boy. บอกผมเรื่องนี้เลย ไม่เป็นไรนะ ยังไงไลก้าก็มีประโยชน์กับการทดลองทางอวกาศ เราไม่ตายฟรีหรอก พ่อ Yes. Go see Dad. Leave us the fuck alone. แกล้งเด็กมาทำไม ผมพูดเรื่องจริงนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นี่ เด็กเข้ามาขัดจังหวะเราเองอะ He did. เวลาผมยังมีน้อยๆอยู่คุณเอาเร็วไปต่อกัน เฮ้ยทำไมหลุมศพมีชื่อมึงวะ กูเตรียมหลุมศพให้ตัวเองอะ Okay, so that's what he was doing back in episode 3. Okay. เรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยนะขนาดไบซันยังไม่รู้เลยมึงต้องเตรียมขนาดนั้นด้วยอะว่าชีวิตกูอยู่บนความเสี่ยงอะกูจะตายตอนไหนกูยังไม่รู้เลย Well, this location is beautiful in the daytime. แต่จะตายยังไงเนี่ยกูก็ต้องตายคนเดียวอยู่แล้วกูเลยเตรียมเอาไว้เดี๋ยวกูจะเขียนไว้เลยนะถ้ากูตายก็มาฝังกูที่นี่แหละไม่ต้องจัดงานศพยังไงซะไม่มีญาติพี่น้องอยู่แล้วถ้าจะมี Style will. ถ้าคงมีไอ้ใบซัมมายืนร้องไห้กูมั้ง Sound like fuck my drag. แฟนมึงอยู่นี่นะ กูเนี่ยจะมายืนร้องไห้มึง แล้วกูจะตกแต่งหลุมศพของมึงให้สวยเลยเว้ย เอาดอกไม้เอาเบอร์เกอร์มาวางให้ทุกวันเลย แล้วถ้ากูตายตามมึงไปอ่ะ หลุมศพกูจะมาอยู่ข้างๆมึง กูไม่ปล่อยมึงเหงาหรอก ต่อให้กูเป็นผีอ่ะ กูก็จะพูดก่อหูมึงทุกวันเลย จริงๆแล้วที่กูพามึงมาที่นี่อ่ะกูอยากจะบอกมึงว่าตั้งแต่กูรู้จักมึงมา กูก็คิดเรื่องการตายน้อยลง เพราะมึงทำให้กูรู้สึกว่ากูอยากมีชีวิตต่อเพื่อที่จะอยู่กับมึงไปนานๆโหนี่โรแมนติกสุดที่กูเคยได้ยินเลยนะเนี่ย กูทำให้มึงอยากมีชีวิตอยู่ต่อ พอมึงเลี่ยนอ่ะ กูแพ้นะเว้ย It's พอ cute. กูพูดกูก็หาว่ากูเสลยก็มึงมันเป็นคนโรแมนติกแบบแปลกๆอ่ะ พาแฟนมาดูหลุมศพ ชีวิตเนี้ยคงไม่เจอคนแบบมึงแล้วแหละอย่าเพิ่งตายจากกันไปเลยนะ อยู่เป็นคนโรแมนติกแปลกๆแบบนี้ให้กูเป็นนานๆเลย They cute. You better forehead kiss him.
know better. You better. คุณรู้ปะว่าทำไมฝรั่งเขาถึงเรียกทางช้างเผือกว่า Milky Way ไม่รู้อ่ะคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยดี ก็ตามตำนานกรีกอะนะคุณเฮอร์คิวลิสที่เป็นลูกของซุสที่เกิดจากมนุษย์อะตอนนั้นซุสเอาเด็กมาเลี้ยงแต่ก็ไม่รู้จะหานมที่ไหนให้เด็กกินทีเนี้ยก็เลยเอาเด็กไปแอบดูดนมเทพีฮีราก็ดูดไปดูดมาเทพีฮีราตื่นก็ตกใจคุณงงว่าเด็กที่ไหนมาดูดนมฉันวะก็เลยผลักเด็กออกไปทีเนี้ยน้ำนมก็กระจายออกมาเปื้อนท้องฟ้ากลายมาเป็นชื่อ Milky Way จนถึงปัจจุบัน That's certainly an explanation. โกหกผมปะเนี่ย จริงผมอ่านมาจริงๆนะคุณ I've not heard that one yet. อย่างทางช้างเผือกอย่างเงี้ยคนก็เชื่อว่าช้างเผือกมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคุณแล้วแต่ความเชื่อ โอเค ผมเชื่อแล้วว่าตอนเด็กคุณชอบดาราศาสตร์อะ And this is where the little boy comes to interrupt again. ผมอยากไปนั่งมองฟ้ากับคุณ แล้วก็ให้คุณเล่าเรื่องแบบนี้ให้ผมฟังทุกที่เลยนะ จริงๆผมยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะเลยนะคุณแต่คุณจะรอไหวเหรอ รอได้ดิคุณ 5 ปีมันแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวนี้โลกผมไวจะตาย หรือว่าคุณจะให้ผมซื้อดาว แล้วก็ตั้งเป็นชื่อคุณ เวลาที่คุณมองขึ้นไปอ่ะ คุณจะได้นึกถึงผมไง I mean, he'll probably do that คุณ regardless. ผมไม่ได้อยากอยู่บนฟ้าหรอกผมอยากอยู่ตรงนี้ Don't worry, the little boy's around. He's somewhere. มองให้ชัวร์ไงคุณว่า จะไม่มีเด็กที่ไหนเข้ามาขวางเราอีกอะ Come on, soundtrack. มีซะหน่อยคุณ Not y'all out here fucking in this planetarium, though. You nasties. Children got to go on field trips here. ขอดูมิลกี้เวย์หน่อยสิ You nasty. นั่นดิคุณ Yeah, look at the sky. ที่กูเลือกที่จะเล่าเรื่องเศร้าของกูให้คนแปลกหน้าฟังเนี่ยเพราะว่ากูไม่อยากเป็นภาระทางเราไกลยังไงวะก็ถ้าคนเราไม่รู้จักกันเนี่ยก็จะฟังผ่านๆใช่ปะล่ะ This is true. Sometimes it's easier to tell your entire life story to complete strangers. แล้วกูก็เพิ่งรู้นะว่าถ้าคนเราได้แชร์ความรู้สึกของตัวเองมันเป็นยังไงกูเศร้าน้อยลงกูมีความสุขมากขึ้น How much did you tell them? มึงอะเป็นคนโคตรดีฟเลยรู้ปะส่วนกูอะนะกูคิดว่ากูเป็นคนชั้นเดียวน่าเบื่อมึงชั้นเดียว I'd say no layers. I just feel like you are pretty transparent. Like you wear your heart on your sleeve. ทุกคนก็มีวิธีจัดการความเศร้าของตัวเองทั้งนั้นแหละอย่างมึงอะก็ใช้ความด้านชาส่วนกูใช้ความล่าเริงแต่กูไม่อยากให้มึงคิดว่ามึงจะเป็นภาระให้ใครเลยนะไม่ว่าอารมณ์ไหนสามารถลงที่กูได้หมดเลยนะทุกอารมณ์เลยเหรอทุกอารมณ์ถ้ากูเศร้าอ่ะ I can't believe this is your final day with this man and you chose to not wear a full crop top. You wore this semi-crop. It's rude and disrespectful. กูว่าจะหัวเราะไปพร้อมมึงแล้วถ้ากู
ดี๋ยวกูช่วยมึงเอง On that naked floor, behind that gated better. Y'all door. better. It's just something about this confession group that just gets them in the mood. Y'all better. ตั้ง5 ปีอ่ะไม่ได้จูบมึงแบบนี้เลยนะ I mean, you could go visit him. I don't know if they do conjugal visits over there, but you could go visit him technically, give him a quick little peck before he goes back in. Granted, you probably can't ride him like that while you're kissing him, unless they do conjugal visits, in which case, ride your brains out.แล้ววันนี้มึงตั้งใจมาสอนกูทำอาหารเลยเหรอ ก็มันเป็นสิ่งที่กูอยากทำอะกูอยากทำอาหารกับแฟนทำในสิ่งที่กูรักกับคนที่กูรักมันอิ่มนะเว้ยจริงๆกูเคยเปิดร้านอาหารมาเยอะมากเลยนะทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นเกาหลีอิตาลีมึงรู้ปะกูชอบที่นี่สุดเลยชอบจนคิดว่าถ้ากูเลิกเป็นนักฆ่าแล้วเนี่ยกูจะมาทำที่นี่จริงจังแต่ใครจะไปคิดอะ I'll run it while you're gone. เฮ้ยให้กูดูร้านแทนมึงเมื่อล่ะพอมึงไม่อยู่อ่ะ Like I wrote this script. มึงดูแลอู่ของมึงไว้เถอะกูไม่อยากให้ร้านกูเจ๊ง เฮ้ยมึงดูถูกกูไปปะวะกูทำได้เว้ยต้องฝึกนิดหน่อย Okay, well, we have minimal time for training, so I hope you are a quick study. ไม่ต้องก็ได้ Aww. กูให้ แต่มึงห่วงมากเลยไม่ใช่หรอ I love you more. กูก็เลยอยากให้มึงดูแลอันนี้เร็วตรงนี้แล้วกันนะ I know what that means to him. โอเคสวยเลยอะเหมาะดีนะ นี่มีมึงอยู่ข้างๆมันก็อุ่นใจดีนะ พูดอะไรของมึงเนี่ยจะอ้วกไปหั่นหัวหอมไป It's cute. You did it. You flipped it. Good job, baby boy. That does look tasty. That also looks tasty. I'm upset. And like, I was thinking about it when it was happening earlier, but I let it go because I'm like, okay, well, they're done with the raw meat. So, but like, as soon as Fidel took off his gloves and then didn't put on a new pair of food sanitation gloves while they started cooking, I'm like, Fidel, why aren't you putting on gloves again? And I'm like, okay,
they're making their เดี๋ยว own มึงออกมาจาก dinner. คุก It's ก็ได้กินกัน fine. อีก But the fact that ไม่รู้ว่าอนาคต they จะเกิด cooked อะไรขึ้น without the gloves and then put the gloves on to just like put ketchup วางแผนชีวิตกัน and condiments on the burger. I'm like, why? วางแผนว่าเราจะคบกันยังไง I know that's not what I'm supposed to ตอน focus มึง on, อยู่ but ในคุก it's where my brain goes. จะคบยังไงอะมึงอยู่ข้างนอกกูอยู่ข้างในสไตล์มึงไม่ต้องรอกูแล้วนะมึงอยู่ข้างนอกมึงจะทำอะไรก็ทำเถอะแต่คิดซะว่าเรื่องของกูกับมึงอะมันเป็นช่วงชีวิตที่มันๆแล้วกัน ไม่อะคุกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ป่ะวะกูไปเยี่ยมมึงได้ทุกอาทิตย์เลย Yeah, นะ I was gonna say, I guess they just don't have visitation over in Thailand because I don't know what the legal system is over there. Because like he's over here acting like I'm never gonna see you for the next 5 years. I'm like, bitch, if I can visit, I'm gonna see you like every week. I might come 3 times a week. มึงอยู่ข้างนอกอะมึงต้องเจอคนอีกเยอะ นี่มึงกลัวกูลืมมึงใช่ไหม แล้วกูทำไงข้างในมันไม่มีอะไรนอกจากฟุ้งซ่านกับความคิดที่ว่ามึงลืมกูหรือยัง That's why I show up every fucking week. กูจะไปลืมมึงได้ไงวะมึงเป็นแฟนคนแรกของกู Yes, I ain't been dick down this good ever. Okay, you think I'm gonna forget you? ด้วยกัน I also did get shot because of you. จูบในทะเลอะ There's a lot of reasons why I'm not just gonna forget ประสบการณ์แบบนี้มัน you. ไม่ได้หาง่ายๆนุ้ยกูลืมมึงไม่ลงหรอก Like, I still got the scar from a bullet wound. กูช่วยมึงก็ได้ กินเบอร์เกอร์กันหิวมาแล้วเนี่ย เอาดิ Ooh, I've got this feeling deep within my mind. All the crazy Open up wide. Show what that mouth can do. leave behind. บอมบัง Ooh, leaving early, following the sun. Although I will say, those burgers you are eating right now do not look the same size as the ones that you prepared 5 minutes ago. Because those burgers were like this รส tall. ชาติแบบเนี้ย And what you just gave Style was like ไม่มีวันลืมหร a อก petite little grilled sandwich. It was like a little grilled cheese you just gave him. I just want us to get more and forever all of the time. You'll be mine. กินแล้วเหมือนเนี่ย Y'all better. อร่อยเนาะAre you finally gonna give him the tattoo? สายผมหน่อยดิ Okay, you can let him give you a tattoo. ผมจะสั่งให้คุณได้ไงอ่ะ Yeah, it's probably best not to give him a tattoo because I feel like they're not going to give him the proper tattoo aftercare ได้เลยล่ะคุณ in แต่ jail, ผมไม่เชื่อใจตัวเอง and then ไง it can just get infected and all. เดี๋ยวคุณได้รอยสัก Yeah. ของพังกลับไปนะ พังแล้วไงอ่ะคุณ อย่างน้อยถ้าคราวนี้มันจะพังอ่ะ มันก็มีเรื่องราวให้ผมจดจำนะ You could like give him a stencil so he has something to follow, so he's not just free-handing on you. คุณต้องสักคืนให้ผมนะ เข้าคุกไปผมจะได้มีรอยสักเท่ๆทำให้คนอื่นกลัว ได้ดิ คุณอยากสักลายอะไรอ่ะ His cat. นกพัฟฟินนะคุณ นกพัฟฟินเนี่ยนะ ใครมันจะไปกลัวคุณ ผมกลัวว่าจะมีคนมาลุมจีบคุณมากกว่า ก็ไม่แน่นะ จะมีคนกลัวผมนะ งั้นถ้าคุณสักนกพัฟฟินอ่ะ ผมก็ว่าจะสักนกเพนกวินอ่ะ No, now is not the time, ad blocker. Now is not the time. Why? Right now? ถึงในคุกเลย So
Talking about, I've blocked this many ads for you. Bitch, you are an ad right now, popping up at the most inconvenient time. Sometimes I go for the gold. I never thought you were easy prey. I just knew I was sold. Don't you know that I just wanna hear you sigh? Don't you know that I just wanna hear you sigh? สวยดีนะคุณ Baby. I never thought you were easy prey. I'm looking at your arm wrapped up right now, as it should be. Why would you unwrap your tattoo that you just had wrapped? Whatever, I'm gonna leave it alone. He the professional tattoo artist. I'm gonna leave it สวยดี alone. นะคุณ นี่แย่งงานผมได้เลยนะเนี่ย เพื่อนะคุณลายเส้นผมยังไม่คมเลย แต่ผมชอบแล้วนะ ความไม่เพอร์เฟกต์อ่ะ มันก็ไม่เสน่ห์อย่างนึงนะคุณ There's also no redness around the tattoo or any sign of plasma or anything discharged. ผมรอสร้างสตอรี่รอยสักกับคุณอีกนะ It's fine. We're gonna leave it alone. Don't wanna sit around. เรื่องของคุณกับผมอ่ะ จะอยู่บนตัวผมตลอดไป Thin skin underwater. So are we going to wrap these tattoos in some sort of You stay silent. Sanoderm, second skin, plastic wrap to keep them safe? No, we're gonna lie on his dirty clothes with this fresh wound. Okay. And we're gonna let his hair lay all upon his oily, dirty, nasty hair lay all upon our fresh wound. I know that's not what I'm supposed to be focused on, but I'm sorry. This is where my brain goes. So we can go as far as to show me that y'all just got these fresh. I understand y'all are having a moment and it's love and blah blah blah, but you are a professional tattoo artist and you were telling me that you are not gonna employ any sort of aftercare to these tattoos to make sure they don't get infected. มึงมา24 ชั่วโมงมันเร็วจังวะ Y'all didn't even get to fuck. ดูแลตัวเองดีๆนะมึง อย่าขับรถเร็ว เมาห้ามขับ แล้วไปเล่นโทรศัพท์ด้วย แดกอะไรให้มีประโยชน์ด้วยล่ะ กูรู้นะ มึงอยู่ในนั้นมึงก็ใจเย็นๆนะ ถ้าเจอคนกวนตีนมึงก็ปล่อยไป คนในคุกอะโหดกว่ามึงหลายเท่า ไม่ได้ใจดีแบบมึงนะอดทนจนกว่าจะออกมานะมึง ที่มึงห้ามกูสู้คนอ่ะ ไม่ได้ห้าม รู้ว่าห้ามไม่ได้อยู่แล้วอะมึงสันดานนักสู้ มึงอย่าไปตายในคุกแล้วกัน คุณก็เหมือนกันล่ะ Now the question is Captain Delicious gonna actually take him to jail or is he just gonna kill them? อะไรอะคุณ ตั้งแต่ผมรู้จักกับคุณมา And เนี่ย then just tell them that they ใจ died in เย็นลงเย jail. อะเลยนะ He like, can we go? คุณอยากได้อะไรคุณบอกผมนะ ผมฝากเงินเข้าไปให้เดี๋ยวเยี่ยมคุณบ่อยๆนะ ไม่เป็นไรคุณ บ้านคุณกับเรือนจำอยู่ตั้งไกลกันน่ะ มาเดือนละครั้งก็พอแล้ว I'm coming twice a week. ถ้าผมไปเยี่ยมคุณได้ทุกวันนะผมก็จะไปทุกวัน ห้องไว้คุณ ตั้งใจทำงานหาเงินไปเถอะ ต้องเลย And your brother. ไม่ต้องมาห้ามผมเลยคุณ วางแผนอนาคตเพื่อคุณทั้งหมดแล้ว คุณอาจจะดีด้วยรู้แล้ว ไปได้แล้ว Captain like, can we go? It has been 45 minutes. ฝากดูแลมันด้วยนะมึง ได้ดิคุณ เพื่อนผมอ่ะ ผมไม่ทิ้งอยู่แล้ว
ากดูรายการเรื่องสไตล์รู้ว่าการกินข้าวหรือยังด้วยนะ เดี๋ยวกูดูแลให้ ไปนะคุณ Better give me this History 3 trapped realness. I still don't trust this police officer. I don't trust this entire situation. But I'm gonna be optimistic. I'm gonna trust the process. Trust the process, not the police officer. Okay, this guitar music tells me they're gonna at least make it out the episode alive. Okay, we fine. We fine, y'all. Still remember when you walked into the room. Think I knew right then that it was always you. Something in your eyes, it was all so true. Every step I took, they all led to you. We were young and running free. We were never meant to be, but I could not see you go. 'Cause of you. Just said one more flash of the tattoo before we go. Don't wanna waste another minute without. Man, they got to prison fast. And I will love you in the dark. And if you ever fall out, please don't leave me out. 'Cause I will love you. If you just hold on. Just hold on. Better smiles at this camera. Ugh. He said, even in my mugshot, I'm gonna be fierce. I'm gonna be fabulous. I'm gonna be so fine. Okay, well, that was episode 11. It was an interesting episode 11. I'm curious about episode 12 because it appears as though there's no like antagonist or anything left for us to deal with at this point. I thought they might drag the Lily and Officer Deliciousness storyline out a little bit longer into like the beginning phases of episode 12, so that when episode 12 came around, we finished that out. We have the aftermath, them going to jail or whatever it may be, and then blah blah blah. But no, it seems we've dealt with all of that in this episode. So now they're in jail or prison. They're in prison, and yeah, because it's uncommon for me, at least in Thai BL series that I've seen, most of the ones I've seen, for like the final episode to be just nothing but like sunshine and rainbows, and just, or obviously they're in jail, so it's not gonna be sunshine and rainbows, but like without like some sort of antagonist or something. Like, okay, the main problem is done and now it's just the aftermath. Like, we're just getting to see what happens in their life after we've done that. I don't see that very, very often. Usually it's like, if anything, they'll give me like the last half of the last episode, something like that. So we have this whole episode to kind of explore what's going to happen next, what the next steps are going to be. Probably going to be a time jump, if I had to guess. If I were a betting man, I'd say there'd probably be like, we'll probably see some of the beginning phases. Maybe it'll be a montage, but we'll probably see some of the beginning phases of their jail stay and them, you know, going to visit this, that, the other. But I imagine they'll probably give us a time jump to the end of their sentence and them being together. I don't think that they would end the series with them being separated by being in jail. It's not Taiwan. Thailand ain't ready for that sort of BL ending. This is not History 3 Trapped. They're giving me the History 3 Trapped realness right now, and then they're gonna free Tong Yi in episode 12.
which they still need to fucking free Tongi. Don't get me started on that. But yeah, this episode, it was interesting. There were a lot of really obviously sweet romantic moments between the two main ships because, well, it was their last night together. There's the last day together, and they wanted to just spend it with each other, being happy, this, that, the other, and just loving on each other. So there's a lot of the really great romantic moments, lots of kind of callbacks to things we saw early in the series, especially with Fidel. Fidel and Sal, there were a lot of like callbacks to things that we saw earlier in the series. The grave that he dug back in, you know, episode 3, after the first time he slept with Style, and we're like, who the fuck did he just bury? Or is this for Style? Like, we had so many hypotheses back then, but we got to get clarification as to what that was, why he did that. It was a grave he dug for himself because of the line of work he was in, and he's not dedicated to dying alone, but that's what he felt his fate was going to be, just the life that he was living. And, you know, it's sad, but it's, you know, very honest look into what his mentality was at the time. And then we got to, you know, get more information. We got to go back to, like, the therapy group that he had been going to and, you know, get more information about why he started going there and how it made him feel, how it helped him cope with his problems, and, you know, great conversations with Style there. And then we got to go back to the, you know, the Heartburger, and, you know, we revisited the pin and, you know, how important that was to him earlier in the series, and, you know, how he refused to give it to Style back then. Like, there were so many just like little things that we revisited with them where it's like, oh yes, I was paying attention, we were paying attention, you better call back. Yes. Lots of sweet moments. And Kant and Bison had lots of really sweet moments too. You know, we had that kid in the planetarium who wouldn't leave them the fuck alone until Bison was finally like, you gonna keep dying if you hang out in space with us too long, so I need you to go find your daddy. So he went and found his daddy. But lots of cute moments with them, lots of adorable. I will say, just overall, I feel like maybe they spent, at least for me, not for everybody, but for me, I feel like they spent a little too much time on the dates. I understand, like, the importance of the dates, and I understand why they were doing it and why they were showing us all this stuff, but, like, there was a point where I was like, this episode's feeling a little bit long, and we're just bouncing from date to date to date, and I understand it's supposed to be a full day, but I'm like, this could have been a montage, or we could have cut out like 10-15 minutes of the episode just from dialing back some of the date stuff. But that being said, I'm not negating how cute or emotional any of those moments were, because they were. I think they were beautifully written. I think they were beautifully acted. It's just, once I got to a certain point, I was like, are we still on this date? Like, cause like I'm just like anticipating, like, okay, they're going to jail. They're going to jail. Go to jail. Not that I want them to go to jail, but I was like, we've been lingering for like forever on these dates. So I would have trimmed those down just a little bit, but that's just me. That's just me. Again, it's not saying that they're bad. It's just they felt a little long for me. Yeah, I had questions in the early part of the episode. It feels like forever ago. It's probably why I was saying like the episode felt long, because things that happened in the beginning of the episode with like Lily and Keen and all this kind of stuff, that feels like 3 episodes ago. That feels like I've just been sitting here marathoning, and that was like last episode, the episode before. But yes, I had some questions, confusions in general about the plan they had to apprehend Lily, and just some questionable things, because granted, it worked, I guess. I'm assuming Captain got her, arrested her, whatever, so, because they didn't really show us anything after that, so I'm just left to assume that she's been arrested and apprehended and, you know, charged with whatever. But while it did work, I felt like they were doing things in that party as part of this plan that had such a higher probability of not working in their favor, or just turning sideways with a quickness. I feel like
Kant was underestimating Lily in a sense, because for me it felt foolish to, it felt unnecessary to play that video footage in that party in front of these women who don't, are, I guess, unaffected by this. Like they're here because she wants to like schmooze with them and, you know, get their husbands on Lily's side and this, that, the other. But like, okay, well, she's going to jail, so like their husband support really doesn't mean, ruining her reputation with these women doesn't really mean anything. So the only thing that really could have happened, like, or things that my brain was seeing is like, granted, I understand that they drugged her, but she still seemed to have her faculties. Yes, she was nauseous and this, that, and the other, but she still seemed to have her faculties to a certain degree. So things that I saw, like, once you did that, is like, she could have just run. Like, if she didn't go to the bathroom to throw up, Fidel and Bison would not have, like, had her in a corner, this, that, and the other. She could have just run. Maybe the police were already there waiting for her. Maybe, I don't know. But there was a large probability that she could have just taken off and you just blew your chance to have her arrested. Because you just got all up in her face like, yeah, I'm dating your son. That's my best friend's style. His social security number is this. His birthday is this. His parents live here. He does this for work. Like, giving her all of this information that potentially could have come. Like, her living, she makes her living on hiring people to kill other people. So if for whatever reason she managed to slip out of this party and not get apprehended, y'all could be dead. Y'all could be very dead, because you're out here playing a very dangerous game. Just out here, just playing all the cards. Like, there was no, basically I think there was no reason. There was no reason. Other than Kant wanted to just like throw something in her face. For some reason, I guess maybe to like get revenge for his boyfriend, because she ain't done nothing to Kant. She's done nothing to Kant, so there's really no reason for Kant to like be smugly in her face like, I had to take the opportunity. Like she's done stuff to Bison, yes, she's done stuff to Fidel, to Keen, and to, you know, all her children. She ain't done nothing to Kant, really. Something, there's really no reason for Kant to be in her face like that. So it just felt like an unnecessary risk to take in that moment. And then also trusting police captain, blah, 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 blah. I was like, I said that from the jump. I'm like, I don't trust him. I don't trust him. Y'all out here trusting him, trying to make these negotiations. I'm like, I don't trust it. But you know, you go ahead, baby boy. So then they were trying to sneak them out because, like, obviously they didn't trust it. And rightfully so, because Captain came like, actually, nope, I can't make any deals. Sorry. And then the Kant's like, well, actually, I know that you've been blackmailing this school to let your son in, so if you don't release my boyfriend, the assassin who's murdered multiple people, I'm gonna tell the world that you wanted your son to get a higher education. Yeah, that's my card. That's my blackmail. And I'm like, of all the things you could blackmail a police officer with, that feels like a very low stakes piece of blackmail. Like bribing law officials or bribing people in higher things of power with like money or, you know, drug laundering or like whatever it is, I could understand. Running some sort of underground trafficking ring, or, you know, there are lots of things that, you know, police officers do that are not good in these series and these movies, that they could be, you know, that are against the law, and, you know, you could blackmail them with. But trying to get his son a good education is the career-ending blackmail? Sure.
I suppose. I don't see it, but sure. Yeah, the early parts of the episode were there were just some questionable. There were some questionable choices by these characters. Kant, mainly. Kant was questionable in the majority of the first half of this episode. Yeah. Yeah. The whole Keen thing was resolved and kind of went the way I expected. He's like, yep, I'm going to help you take down Mom. I got my boyfriend. Which I didn't really... Like, Style was all like, oh my god, it makes me almost want to tear up seeing how in love they are. And I'm like, did you see how in love they were? I didn't see love, but also I've not spent enough time with these characters, with that couple. Like, back episode 2, 3, I was begging for it. And I'm like, please give it to me. And then, like, the last 2 or so episodes, they just gave me, like, they showed them to me together. Like, yeah, where we are together, we've been having this secret relationship, but I haven't felt anything from any of their scenes together. So that whole exchange and like, oh my god, he loves him so much. I'm like, I didn't get love. I didn't feel that, but you know what? That's okay. That's not for me to feel. That's for those characters to feel. And if they feel it, then I'm happy for their feelings. Yeah, so I don't know that we'll see any more of Kant. Or Keen. Well, obviously we're going to see more of Kant. I don't know if we're going to see any more of Keen. I don't really need to see more of his character. I just like to see the actor in those pants. Because again, the actor is a very handsome man. And those pants fit lovely. So I would like to see that, but other than that, you know, I don't really need any more from him. Yeah, so they are in jail now. They're in jail now, and we'll have to see where the pieces fall. It was a fine episode, not my favorite in the series. Like I said, at one point, episode 11 was starting to episode 11. It wasn't the typical episode 11 curse, but it was starting to episode 11. It was starting to GMMTV episode 11. But there were really nice moments. Again, I love the 10 Things I Hate About You paint ball or paint balloon reference, like directly out of there, because obviously both 10 Things I Hate About You and this are based off of Taming the Shrew. So, you know, we saw some of those similarities early on in the series, and it was nice to see that like exact reference happening. I don't know if that was intentional. I'm assuming it was. The writers are smart most of the time. Yeah, so there were some really cute moments. There were some really questionable moments by Kant, and lots of just emotion there at the end. I did love how both Fidel and Bison were like trying to convince Kant and Style, like, look, just move on. 5 years is a long time. You don't have to wait for me. And they're just like, bitch, I'm waiting. I got my waiting outfit ready. I got my waiting snacks all ordered. I'm ready to go. I'm in it for the long haul. And like, just that last dinner scene with Fidel and Style was so beautifully done. Just the acting was fantastic from both pairs, but specifically that dinner scene, I just felt like I felt it. Between that and the scene when Style was just like sitting on Fidel when they were in like the group therapy room. Like I just felt it. I felt the passion, I felt the longing, I felt the sadness, I felt everything, and I was just like, oh, you guys better act your faces off. But yeah, that was episode 11. We've got one episode left, and we'll see how they land this plane. But I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I will see you guys in my next video. Love ya. Mwah.